Jehˇ ve taˇ dawˇ law le, awˬ naˍ liꞈ ve dawˇ law ve. Na nyi hkawˇ heuˆ ve mehˍ leh laiˉ ceuˬ na laˇ ve awˬ lawn cawˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ taˍ leh, hpu shi yehˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ le, chi kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, awˬ hk'aˇ ceh ca mehˍ. Chi teˇ teˇ yuˬ leh nawˬ hui te ve aꞈ yehˇ maˇ g'a maˇ shiˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ na laˇ ve hteˇ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ le. Hk'e pa taw, hk'aˬ hk'e kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ dawˇ hk'aˇ g'a ve awˬ hk'aw lo hpu shi yehˇ hk'aˇ g'a ca ve. Hpu shi k'oˆ k'o lehˬ, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ shawˉ k'oˆ laˇ ve teˇ nyi maˬ na nyi hkawˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve hpu shi yehˇ ve aꞈ le. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve cawˬ leh k'o, ngaˬ dawˇ hk'aˇ na laˇ ve aꞈ shuˍ ve hk'e k'o, ngaˬ dawˇ hk'aˇ ceh k'oˆ a chi ngaˬ Liꞈ hpu maˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ teˇ hkui laˇ. Hk'e k'o hk'a chi teˇ dawˇ hk'aˇ ceh le. Na nyi laˇ ve teˇ nyi maˬ cawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw hpu shi chiˇ yehˇ ve hpehꞈ laˇ teˇ maˬ le. Leh hpu shi chiˇ yehˇ ve oˇ teˇ maˬ te ve hk'aw lo awˬ mehꞈ chiˇ piˇ ve hk'aw awˬ mehꞈ k'awꞈ ca ve hk'awꞈ ve teˇ maˬ le. Oˇ ve kaꞈ te hpehꞈ laˇ k'oˆ laˇ ve, na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve mehˍ. Chi aꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ nyi mawˬ ve dawˇ hk'aˇ leh Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e ve hawˬ ve ceh na nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ laˬ ve hpu shi ngaˬ hui chi beuꞈ taˇ ve ca shawˍ nyi k'o, nyiˇ hk'aˇ hk'e cawˬ ve. A k'aw lawˉ teˇ maˬ 10 pun teˇ pun aꞈ, maˇ heˆ k'o 15 pun 20 pun kaꞈ shawˍ leh oˇ ve awˬ pon taˆ taˆ taˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve awˬ Saˍtanˍ ha lehˬ dawˇ sha dawˇ sha ha lehˬ leh taˇ piˇ ve, oˇ teˇ maˬ tawˆ la sheˍ ve. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw hpu chi maˇ oˬ ve te k'o nyiˇ maˬ pehˍ ve, nyiˇ pun lonˉ pehˍ ve. 10 pun teˇ pun chi bon yehˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shu ve taˇ taˆ ve chi hk'aˬ hk'e le, Saˍtanˍ chi nehˉ teˇ pawˆ k'o awˬ lawn cawˬ la ve maˇ heˆ laˇ. Bon yehˬ aˉ k'aꞈ gu tuˬ ve, kaˇ deh kuiˬ te ve, hpu g'a taˇ ve hpu diˬ chi baˆ ceh tai ve yoˬ. Hk'e k'o a shu g'a taˇ gaˇ kaꞈ taˇ. Oˇ ve aꞈ taˍ ve hk'aw lo awˬ chiˇ awˬ hawˇ ve, maˇ maw teˇ k'o chi aˉ poꞈ yehˇ ve kaꞈ yehˇ hpehꞈ sheˍ k'o, awˬ htuˉ htuˉ k'awꞈ hawˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi veuˬ daꞈ leh hpu maˇ la tuˬ, oˇ teˇ maˬ k'awꞈ te hpehꞈ ve taˇ taˆ 10 pun taˇ yoˬ. Ngaˬ hk'e maˇ te mehˍ, 10 pun maˇ htawˇ mehˍ chi aꞈ. Oˇ ve k'o taˇ taˆ, chi bon yehˬ k'awꞈ suhˉ k'awꞈ te tuˬ yoˬ k'oˆ k'o, chi kaꞈ awˬ lawn chi awˬ lawn lonˉ kaꞈ te leh g'a taˇ ve g'a te tawˆ la ve yoˬ aꞈ. 10 pun k'awꞈ nawˉ chi g'aˇ hteꞈ g'a taˇ ve chi hk'e te ve. Lehˬ hk'e k'o chi teˇ maˬ lehˬ Saˍtanˍ htaw loꞈ e ve le, nyi ma dawˇ sha ha lehˬ leh taˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui 10 pun kaꞈ nyi ma dawˇ sha ha lehˬ leh taˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ dawˇ hk'aˇ lehˬ cawˬ cawˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ i jaˇ oˬ ve na laˇ k'o le, ngaˬ nyi mawˬ ve k'o lehˬ 10 pun lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve tehꞈ awˬ hk'aˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hpu shi yehˇ ve k'oˆ htaˇ, 10 pun lehˬ kanˉ te paˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ hk'e k'o lehˬ saˍ laꞈ kaꞈ maˇ tuꞈ mehˍ. Kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ tuꞈ, chi beuꞈ saˍ laꞈ kaꞈ maˇ lawꞈ le, g'aˇ hteꞈ ngaˇ g'a ca caˇ jaˇ sheˍ ve k'o, maˇ hpehꞈ la le. Hk'e chi ma hpu chi hk'a te taˇ le. Hk'e kaꞈ le saˍ laꞈ hk'a ca le taˇ meuꞈ jehˇ tcuh. Oˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le, kanˉ te paˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ k'o g'a pehˍ yehˇ ve yoˬ. Chi pa taw 10 pun kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'awˇ gu tuˬ ve teˇ maˬ taˇ cuˇ caˇ mehˍ. 10 pun chi yehˇ ve hk'a biˇ lawꞈ tuˬ hk'a biˇ g'aˇ hteꞈ yehˇ k'ai. Awˬ lawn k'o g'aˇ hteꞈ laˬ chehˇ ve law. Teˇ shiˉ le le laˬ ve teˇ pa le laˬ ve mehˍ. 10 pun awˬ peˍ g'aˇ hteꞈ g'awˇ gu leh g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ teˇ maˬ taˇ te mehˍ. G'aˇ hteꞈ g'a k'o g'aˇ hteꞈ yehˇ k'ai, chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ ve awˬ suhˉ awˬ suhˉ laˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve le hpu taˇ chi hk'e te mehˍ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kanˉ te cawˇ a laˇ k'o yehˇ cawˇ ve taˇ taˆ te, oˇ ve awˬ lawn taˇ taˆ te leh baˆ cehˇ taˇ ve yoˬ a te ve. Oˇ hk'e maˇ k'o 10 pun ve teˇ yehˇ ve lehˬ tuꞈ jaˇ ve hpehꞈ la ve mehˍ. Chi dawˇ hk'aˇ ceh le, te ve oˇ hk'e te ve tehꞈ k'oˆ gaˇ laˇ ve. Hk'e te leh bon yehˬ hk'aw ve hpu shi lehˬ maˇ chiˇ mehˍ. Maˇ chiˇ yehˇ mehˍ oˇ ve teˇ hpaˍ. Maˇ chiˇ yehˇ. Chi teˇ g'aˇ k'o le taˆ taˆ oˇ hpu diˬ cawˬ ve, naˬ gawˬ ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, oˇ hk'e ve aꞈ piˇ tuˬ taˆ taˆ hpu diˬ cawˬ a piˇ aꞈ. Oˇ ve lehˬ maˇ oˬ lehˬ laiˉ laiˉ piˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ ngaˬ ceh cawˬ yaˇ hk'e cawˬ ve, teˇ ha pa le le chaw mawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, hpu ca chiˇ la ve teˇ ha pa teˇ pawˆ le cawˬ ve mehˍ. Ha pa chiˇ a laˇ, nyiˇ shehˆ nyi k'aˉ sheˍ k'o maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o le, laˬ ve yoˬ teˇ ha pa le le. Hk'e ngaˬ hpu diˬ oˇ paˆ cawˬ leh ha pa shiˉ, awˬ k'aw lawˉ teˇ shiˉ yaꞈ nyi hk'e k'o hpu guˉ peˇ kaꞈ nyiˇ maˬ taˇ tcuh ve, awˬ k'aw lawˉ teˇ maˬ 10 pun leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ k'o oˇ ve haˍ g'awˇ ve taˇ tuˬ leh chaw taˇ ve cawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ ve aꞈ, oˇ ve yuˬ leh piˇ ve. Yawˇ ngaˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve piˇ laˇ maˇ g'a. Hk'e te piˇ ve shawˉ hk'awꞈ laˇ k'o maˇ cawˬ ve shiˍ ve teˇ chiˉ maˇ heˆ ve. Oˇ hk'e te piˇ ve le. Hk'e k'o 10 pun hpawˇ a yuˬ ve teˇ maˬ taˆ taˆ cawˬ ve, haˍ g'awˇ awˬ pon le. A shu kaꞈ hk'e le le, loˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ k'o k'oˆ laˇ k'oˆ hpehꞈ leh yehˇ hpehꞈ ve. Maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ teˇ maˬ k'oˆ hpehꞈ leh a shu yawˇ to piˇ maˇ k'o, oˇ hk'e k'o te k'ai ve. Oˇ hk'e te ve le ngaˬ hui te ve k'o, hk'e k'o hpu diˬ oˇ kaꞈ maˇ la chehˇ ve mehˍ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi. Chi pa taw le hpu yehˇ hk'aˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve. Hk'e maˇ heˆ k'o 10 pun ve teˇ nyiˇ yehˇ lehˬ maˇ lawꞈ. Maˇ lawꞈ maˇ lawꞈ, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Leh chi ve k'o, bon yehˬ hk'aw hpu chi chiˇ daꞈ ve teˇ maˬ maˇ te ve cawˇ hehˉ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ มอเตอร์ไซค์ chiˇ jaˇ laˇ le. Mehˆ g'uˇ oˇ ngaˬ heuˆ jaˇ laˇ le. Bon yehˬ hk'aw hpu shi taˇ chiˇ daꞈ awˬ viˉ awˬ nyi. Chi hk'e te daꞈ ve maˇ oˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ paˆ k'ai ve mehˍ. Luˬ k'ai ve maˇ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ leh chi hk'e te leh le maˇ hk'awꞈ ve kaꞈ maˇ mehˍ. Hk'awꞈ maˇ g'a k'o hpaw e ve, oˇ hk'e kaꞈ cawˬ. Chi pa taw le, nehˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve chi awˬ liˇ kaꞈ maˇ hehnˇ jaˇ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, hk'aꞈ pehˇ ve hk'aw lo piˇ ve yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve chi yaꞈ e hpawˇ maˇ jaˇ. Oˇ Aˍmeˍriˆkaˍ liꞈ hpu henˇ ve teˇ hk'aˇ hk'e cawˬ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw ceˇ cawˬ a yiˇ maˇ yuˬ, ceˇ cawˬ ceh te maˇ hpehꞈ ve nyiˇ law cawˬ ve mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chaw teˇ g'aˇ leh teˇ pehˍ daꞈ laˇ k'o, ceˇ cawˬ ceh te peuˬ maˇ hpehꞈ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ceˇ cawˬ hk'aw haˉ chaw haˉ paˆ te leh yaˇ cawˬ ve te laˇ k'o, ceˇ cawˬ hk'aw ceh maˇ heˆ k'o, rape hk'e k'oˆ ve, ข่มขืน naˍ, lawˬ kawˇ k'oˆ ve ข่มขืน, maˇ ข่มขืน ceh leh maˇ shiˍ hehˉ le. Shu miˇ shu yaˇ behˇ ve laˇ, nyiˉ yuˬ ve a, oˇ hk'e te ve a le. Pehˇ ve laˇ, behˇ ve, behˇ ve, maˇ behˇ jaw leh maˇ shiˍ le. Laiˉ g'a shiˍ hehˉ le maˇ shiˍ. Te jaw ve dawˇ leh maˇ shiˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve Aˍmeˍriˆkaˍ chi, a shiˉ yaꞈ chi ceˇ cawˬ a yiˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh te peuˬ maˇ g'a ve chi nyiˇ law nyiˉ a piˇ ve mehˍ. A htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Chaw te yaꞈ hk'e te laˇ k'o, nyi bon yehˬ hk'aw k'oˆ hpehꞈ ve a, venˇbaˆ hpehˇ piˇ Yeˍsuˆ laꞈ ka k'oˆ hkanˍ suh ve, maˇ suh htaˇ kaꞈ yawˇ te yaꞈ la venˇbaˆ hpehˇ teˇ k'oˆ ve la, oˇ ve teˇ k'oˆ ve hk'e te leh hk'e te nawˬ venˇbaˆ hpehˇ la maˇ g'a le k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ suh ve chi maˇ jaˇ, chaw saˍ laˇ oˇ hk'e maˇ te tcuh mehˍ. Yaꞈ daꞈ leh le. Leh shu yaˇ miˇ hk'e ca, shu miˇ shu yaˇ hk'e ca behˇ ve kaꞈ hk'e te maˇ hpehꞈ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e te peu eˬ bon yehˬ hk'aw maˇ te tcuh mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ awˬ liˇ kaꞈ yehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o hehnˇ jaˇ ve teˇ maˬ le. Chi pa taw awˬ lawn teˇ lawn lawn k'o, nehˉ kaꞈ uˉ peunˍ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ hk'aˇ nehˉ kaꞈ sheh k'ai maˇ g'a leh, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ kaꞈ g'a yehˇ ve cawˬ ve. Teˇ kaꞈ cawˬ a. Bon yehˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ te leh, awˬ viˉ awˬ nyi k'o taˇ te daꞈ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'o awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ hk'aˇ cawˇ ve maˇ cuˇ leh maˇ heˆ ve te laˇ kaꞈ pa haˉ cawˬ jaˇ ve kaꞈ mawˬ ve. Chi pa taw hpu shi awˬ lawn chi hk'aˬ teˇ g'aˇ hk'aw kaꞈ le, hpu shi chi hpu guˉ piˇ hk'aw kaꞈ keu gaˬ oˇ kaꞈ awˬ kaꞈ awˬ nu hk'e puiˉ jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw le, oˇ law leh paiˍ hpu kaꞈ nawˬ maˇ heuˆ maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ, chaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ jaw mehˆ laˇ teˇ maˬ kaꞈ, hk'aw teˇ maˬ gaˬ la kaꞈ heuˆ ve teˇ ve le. Chi pa taw hk'e te laˇ k'o hpu shi pa taw chiˇ daꞈ k'o bon yehˬ hk'aw lehˬ bon yehˬ kaꞈ paˆ la ve yoˬ. Chi kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a ca ve le. Oˇ awˬ cawˬ ve ngaˬ hui chiˇ leh sha sha te g'a kuiˬ. Chi pa taw ceˇ caˬ oˉ peunˍ ve hpawˇ kaꞈ ceˇ caˬ yaˇ hpu shi hpawˇ pa haˉ cawˬ ve tehꞈ shiˍ laˇ k'o yehˇ hpawˇ kaꞈ g'a maˍ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e te leh taˇ kaˬ te hpawˇ kaꞈ g'a maˍ ve awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, hpu shi maˇ cawˬ k'o kanˇ awˬ suhˉ taˇ da k'oˆ piˇ ve ngaˬ meuˇ sawˉ ceh ca peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ keu leh maˇ suh ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ miˬguiˬ yehˬ nyiˇ liꞈ henˇ ve awˬ leuˉ lehˬ suh ve teˇ yoˬ mehˍ. Chi nawˬ iPhone ne nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-o chi teˇ chi awˇ gaˬ ve a. A heuˆ gaˇ 12 k'o teˇ hkui maˇ heˆ laˇ. Awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a hteꞈ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ nyi ngaˬ shehˆ k'awꞈ htaˇ teˇ maˬ vuiˬ ve, teˇ hkui shehˆ k'awꞈ k'o nawˉ k'o nyiˇ ngaˬ g'a-oˬ ve, awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ la ve. Shehˆ k'awꞈ te laˬ baꞈ peuˬ a k'o chi beuꞈ te laˬ ngaˇ k'awꞈ shehˆ g'a ve hk'e ve. Miˬguiˬ maˇ shuˍ. Chi pa taw le k'o awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, kanˇ kaꞈ g'a vuiˬ hk'awꞈ nawˉ da hk'awꞈ nawˉ te teˇ g'a hk'aˇ maˇ cawˬ k'o taˇ da k'oˆ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ chi ma ngaˇ hk'awꞈ shehˉ ca da tuˬ k'o oˇ ve cawˇ lawꞈ-e yehˇ g'a lawꞈ ve teˇ maˬ yehˇ k'ai leh, huˉ yeˬ g'a ve htaˇ daꞈ jaˇ. K'oˆ laˇ gaˇ ve laiˉ kaꞈ k'o kanˇ kaꞈ ngaˬ kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ. Bon ca maˍ e k'o ngaˬ ve k'oˆ suh la yoˬ hk'aw k'oˆ taˆ maˇ gaˬ la yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ taˆ ve awˬ htoˇ, hpu chi ma chi ma taˇ k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kanˇ ngaˬ kehˉ kaꞈ chaw te daꞈ meh le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ jehˬ cha ve kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw chiˇ daꞈ leh jehˬ cha daꞈ ve chi maˇ daꞈ leh laiˉ pawˆ k'o yaꞈ daꞈ la ve chi pa taw, oˇ hk'e cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ lawn chi kaꞈ ngaˬ dawˇ hk'aˇ hk'e k'o oˇ baˬ hpawˇ ve credit union laˇ oˇ hk'e chiˇ kuiˬ cawˬ k'o oˇ kaꞈ le สมาชิก ca te leh teˇ naꞈ kaꞈ ceˇ caoˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ shiˍ piˇ leh oˇ awˬ yawˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ taˆ taˆ oˇ te paˍ cawˬ leh oˇ teˇ maˬ te. Hk'e maˇ heˆ k'o bon yehˬ chi pa taw hpu shi pa taw pa laiˉ ceuˬ cawˬ la tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Awˬ lawn shiˍ shawˉ ve hk'awꞈ laˇ ve le. Oˇ ngaˬ ve awˬ lawn ca na k'o, chi suhˉ chi suhˉ te keu a ve cawˬ ve hpu taˇ ve kaꞈ ngaˬ chi hk'a dehꞈ k'oˆ a ve cawˬ ve mehˍ. Hk'aˬ ma taˇ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e taˇ cawˇ ve leh hk'aˬ htaˆ leh hk'aˬ kaꞈ taˇ cawˇ ve, teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve le. Hk'aˬ htaˆ taˇ cawˇ ve le. Laiˉ g'aˇ k'o g'awˆ gu a ve te ve, taˇ g'awˆ gu mehˍ. G'aˇ hteꞈ g'awˆ gu k'o nawˬ g'aˇ hteꞈ yuˬ gaˇ caˇ gaˇ sheˍ. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ k'oˆ haˆ haˆ piˇ k'ai leh chi beuꞈ k'o ngaˬ hui te ve le, teˇ htaˇ na hk'a gaˬ 24 naˍ riˍ hpaw ve mehˬ. A shu taˇ gaˇ kaꞈ chaw taˇ keu gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, shinˉ nyi taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve, oˇ hk'e cawˬ ve hk'aw kaꞈ chehˇ kaꞈ taˇ hpehꞈ ve, oˇ hk'e kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a cawˬ ve. Shinˉ nyi ceh chaw hpaˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve cawˇ teˇ oˇ awˬ hk'aw te laˇ k'o, บัญชี oˇ tawˆ la ve le. Hk'e laiˉ ceuˬ taˇ ve kaꞈ shehˆ awˉ hk'aˇ te cawˇ ve, chaw ธนาคาร โอน ve laˇ, maˇ heˆ leh chaw leh taˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaꞈ yehˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o QR code cawˬ ve laˇ ngaˬ hui bon yehˬ ve. Hk'e k'o sha hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a te piˇ ve taˇ ve kaꞈ. Chi beuꞈ lottery beuꞈ kaꞈ chaw teˇ beuꞈ ve law ve a, hk'e tuˬ maˇ loˍ le. Hk'e k'o bon taˇ ve kaꞈ hpu shi kaꞈ chi hk'e hpawˇ kaꞈ loꞈ la hk'aˇ kaꞈ g'a nyi ve mehˬ. Oˇ hk'e awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve. Chi pa taw awˬ hk'aˇ chi kaꞈ oˇ awˬ yaˇ cawˬ k'o oˇ a ciˉ ca nyi leh le awˬ hk'aˇ henˇ yuˬ tuˬ hpu shi awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˬ. Hk'e k'o chi awˬ lawn maˇ k'oˆ, cawˬ sheˍ laˇ ca caˉ daꞈ ve hpu shi awˬ lawn, awˬ lawn teˇ nyiˇ lawn cawˬ ve awˬ yanˇ 2 naˍ riˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve a k'o, chi teˇ geh nyi gaˇ ve mehˬ. Awˬ leh teˇ maˬ hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ shawˉ bon maˍ ve aꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te kanˉ te ve aꞈ teˇ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ yuˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo le leh na nyi kuiˬ na nyi cawˇ ve k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ te a mehˬ. Bon hkawˇ na ve na nyi tuˬ cawˬ laˇ. Ngaˬ chi ngaˬ na maˇ g'a tehꞈ tehꞈ ve yoˬ, awˬ suhˉ yoˬ mehˬ. Oˇ hk'e te ve ngaˬ chi k'ai laˇ ve k'oˆ gaˇ ve suh la yoˬ. Oˇ teˇ nyiˇ pawˆ hk'e bon ca maˍ leh ngaˬ bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mehˬ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ nyi g'a laˬ ve aˉ poꞈ zuhˬ ve chaw le. Hk'e te leh Liꞈ hpu g'aw ve, hpu shi taˇ ve yaˇ cuˬ shi fiˉ k'oˆ nyi awˬ pon k'oˆ leh hk'e te ve law. Ngaˬ nyiˇ kaꞈ k'ai ve mehˬ, nyiˇ kaꞈ hk'e te g'aw ve hk'a shuˉ a shaˍ laꞈ chehˇ a. Yaˇ cuˬ shi hk'e te leh chi mehˇchawˇma hui awˬ pon hk'e te g'aw ve. Hk'e te leh ngaˬ nyi a ve taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi yawˇ hk'e te coˬ yuˬ k'ai ma hk'a peu-eˬ kaꞈ shaˍ laꞈ yaˇ. Teˇ pawˆ ceh maˇ heˆ mehˬ. Nyiˇ pawˆ ngaˬ mawˬ ve chaw chi teˇ moˍ hk'e te ve, hk'e te tcuh ve laˇ nawˬ hui. Chi teˇ maˬ taˇ ve a cawˬ a hpu taˇ ve leh, yawˇ yaˇ cuˬ shi le leh a k'oˆ gaˇ ve chi, ngaˬ na maˇ g'a shu nawˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o chi yawˇ kaꞈ na maˇ g'a sheˍ ve yoˬ. Nawˬ na chehˇ ve a, aˬ htoꞈ ma pa taw taˇ ve le. Chi g'a na g'a ve mehˬ, hpu shi yehˇ hpaˇ taˇ hpawˇ chi na maˇ g'a k'o, hk'e te dawˇ yaꞈ la ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Pa haˉ maˇ cawˬ, chi hk'e te taˇ ve awˬ shaˍ laꞈ, shaˍ lonˉ awˬ hui awˬ pon taˇ piˇ ve mehˬ. Teˇ g'aˇ le na g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shu ngaˬ mawˬ aˉ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ htaˇ chi g'aw ve a, yaˇ cuˬ shi mehˇchawˇma g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ yuˬ k'ai ve a taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ nyi. A k'aw lawˉ htaˇ ngaˬ taˇ ve mehˬ, yaꞈ ve neˇ g'aw ngaˬ maˇ taˇ-oˬ. Oˇ teˇ g'aˇ le mawˬ ve. Hk'e k'o chi kaꞈ nawˬ hui a awˬ hk'aˇ gu hpehꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ, maˇ yaꞈ taˇ ve yehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ g'a na g'a leh g'a shiˍ ve hk'e taˇ tawˆ la piˇ, ngaˬ na g'a hk'aˬ hk'e te leh maˇ yaꞈ te ve chi yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aw lo yehˇ ve awˬ hk'aˇ te ve chi g'a na g'a ve mehˬ. A shu awˬ pon taˇ ve le. Le chi awˬ pon g'a na g'a ve. Hk'e k'o haˍ g'awˇ awˬ pon laˇ, maˇ heˆ k'o taˇ taˆ chi hk'e taˇ ve laˇ. Oˇ hk'e g'a te ve na g'a tuˬ ceh loˍ ve teˇ maˬ yoˬ. Oˇ le daꞈ taˇ ve maˇ yaꞈ, yehˇ ve maˇ yaꞈ, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma awˬ pon chi hk'a dehꞈ hawˍ leh na g'a leh teˇ geh te k'ai ve teˇ maˬ g'a ca ve bon yehˬ hk'aw lo. Ngaˬ chi teˇ hkui oˇ aˉ shiˆ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ hui htaꞈ bon maˍ taˉ ve awˬ lawn kaꞈ ciˉ kuiˬ a ve, hk'e te leh oˇ ve aꞈ g'aꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ kanˉ teˇ geh te gaˇ k'o g'a cawˬ cawˇ ve, g'a te g'a henˇ cawˬ cawˇ ve oˇ teˇ maˬ teˇ geh nyi gaˇ ve mehˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ te leh ngaˬ hui Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ ciˉ nyi gaˇ ve mehˬ. Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ k'oˆ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn hteˇ k'oˆ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ na g'a lawˬ teˇ htehꞈ ceh te leh awˬ hk'aˇ gu laˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui a ciˉ yeˇ hkanˍ laˇ sheˍ ngaˬ na nyi cawˬ cawˬ k'oˆ laˇ sheˍ hpehꞈ ve mehˬ. Teˇ hkui nyi caˇ sheˍ chaw i jaˇ laˇ leh ngaˬ ciˉ nyi a laˇ ve. Aˉ shiˆ teˇ pawˆ Laˇ huˍ yaˇ chaw kaꞈ oˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ hpaw daꞈ ve hk'aw lo chi k'oˆ piˇ a ve dawˇ hk'aˇ baˇ ve hk'aw lo teˇ geh nyi k'ai gaˇ ve chaw kaˬ lo Hpiˇliˇpiˆ 2 ka naˆ ehˉ 1 leh 11 awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi leh teˇ geh dawˇ hk'aˇ chi ca gaˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te g'a tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e te leh g'a gu cawˇ ve maˇ k'oˆ le. A yeˉ uiˍ jaˇ ve mehˬ, ngaˬ hui chehˇ a ve peu daꞈ jaˇ ve yoˬ teˇ g'aˇ le le le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te teˇ geh kanˉ te g'a tuˬ, chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ aꞈ nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve mehˬ le. Awˬ lawn haꞈ jiˇ k'ai ve Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ a laˬ teˇ laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve, hk'e te leh ngaˬ hui bon yaˇ kaꞈ hehˉ paˍ miˬguiˬ k'o hkawꞈ suhˍ meuˍ g'aˇ hiˉ meuˍ g'aˇ hk'e naꞈ k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ hiˉ shehˆ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e bon yaˇ maˇ heˆ sheˍ ve maˇ jaˇ ve oˇ kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw kaꞈ bon yaˇ maˇ ve yoˬ. Leh maˇ miˬguiˬ lehˬ Htaiˇ kanˉ kaꞈ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn teˇ geh nyi gaˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te gaˇ k'o hk'aˬ hk'e te g'a te cawˇ ve le. Chaw hk'aw lo k'oˆ a ve nyi ma k'oˆ a laˇ ve le. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma nyiˇ shehˆ maˬ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Nyi ma teˇ shiˍ sheˉ le. Hk'e k'o, chi hk'e hpehꞈ la k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ hk'aˬ ma tawˆ la le, chi loˍ jaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn chi awˬ peˍ lonˉ doˬ yaꞈ hk'aˇ, dawˇ hk'aˇ chi ca ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a gu te k'ai cawˇ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ le. Hk'e k'o, paˉ cawˬ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve Laˇ huˍ yaˇ le. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw g'a hpaw ve, maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw yaꞈ taw ve kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Hk'e Laˇ huˍ hkawˇ maˇ yaw kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ haˍ ve hpfuhˇ tuˬ kaꞈ le. Hk'e le, yaꞈ hk'aˇ shu hkawˇ hk'a dehꞈ henˇ, shu hkawˇ hk'a dehꞈ sheˍ g'aˇ hteꞈ hk'e te coˇ caˇ k'ai ve le. Laˇ huˍ yaˇ nyi k'o maˇ hawˍ daꞈ. Aˉ hk'aw hpawˇ kaꞈ diˇ daꞈ chehˇ laˇ ve teˇ pawˆ cawˬ ve, awˬ pfuhˍ awˬ piˇ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ laˇ ve awˬ leh meuˇ ngaˬ เป็นลม ve mehˍ. Hk'e maˇ mawˬ jaw awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ daꞈ ve ceˇ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ a laˬ 13 awˬ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ teˇ pawˆ teˇ paˍ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ aˉ hk'aw k'awꞈ e k'o awˬ lawn teˇ k'oˆ la ve teˇ pawˆ paˇ. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ daꞈ laˇ ve, deˇ daꞈ laˇ ve, yaꞈ dawˆ ve, hkui ve gaˬ la ve mehˍ. Hto hk'e maˇ mawˬ jaw hk'e cawˬ ve law le. Kaꞈ maˇ mawˬ jaw awˬ viˉ awˬ nyi hk'e ceh ceh cawˬ law. Ngaˬ เป็นลม ve, nawˉ la htaˇ gaˬ ve nyiˉ awˬ hk'aˇ lonˉ teˇ taiˍ la ve chaw k'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ gaˬ le. Tsuhꞈ ve laˇ. Sha geh jaˇ k'oˆ leh g'a hteꞈ hk'e te chehˇ laˇ ve, oˇ htawˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ paˍ ve kaꞈ, aˉ hk'aw kaꞈ, aˉ hk'aw cehˬ shawˍ ve yaꞈ hk'aˇ chehˇ tuˬ maˇ dawˇ. 10 awˬ hk'awꞈ htaˇ, oˇ hk'awꞈ dawˇ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aw mehˉ k'ai ve laˇ. 20, 30 hk'awꞈ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh chi beuꞈ k'awꞈ la ve a htoꞈ ma pa taw le. Oˇ America awˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ k'o hpehꞈ cha jaˇ hehˉ, daꞈ jaˇ hehˉ, maˇ heˆ law. Awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, ha k'aˉ jaˇ. Yaˇ teˇ hpaˍ k'o Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o yaˇ hkawˇ maˇ k'awꞈ yaw g'a. Oˇ hk'e ve mehˍ America ve Laˇ huˍ. Chaw mawˇ Kaˇlaˇ hkawˇ maˇ shiˍ, nyiˉ hk'e shiˍ ngu mu pla pla teˇ mawˬ. Leh chi beuꞈ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te-o laiˉ g'aˇ bon lawˬ bon lawˬ k'oˆ leh ngaˬ dawˇ dawˇ k'ai te cawˇ leh, ngaˬ hui yaˇ chi shu hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve law, liꞈ henˇ ve te ve ceˇ. Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ k'oˆ laˇ sheˍ mehˍ chi beuꞈ. Chi hk'e chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o pa ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo chi kaꞈ haˍ kaꞈ haˍ jaˇ chehˇ-oˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ mehˍ. Leuˉ ve k'o awˬ baˬ hpawˇ pa taw mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa pa taw haˍ ve ceh kaꞈ haˍ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ hk'aw yehˬ k'a hk'aw kaꞈ maˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ laˇ k'o chi haˍ jaˇ ve mehˍ. G'aˇ hteꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ geh teˇ geh nyi ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ geh nyi leh le, Hpiˇliˇpiˆ nyiˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve teˇ geh nyi gaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve ngaˬ hui ca nyi leh k'oˆ laˇ k'o Liꞈ hpu hk'e k'oˆ ve mehˍ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chaw awˬ chawˇ te ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ dawˇ nyi leh ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. Chi hk'e g'a tuˬ hk'aˬ hk'e te tcuh Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ha lehˬ tuˬ biˇ la tuˬ chi hk'a peu-eˬ te-oˆ. Ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ haꞈ pehnˇ ve daꞈ jaˇ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh hk'e k'oˆ k'ai ve le. Leh chi hk'e te k'oˆ k'ai ve k'o, ka naˉ ehˉ ngaˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ ve chi, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ chi chaw yaˇ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma henˇ nyi leh henˇ yuˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ nyiˇ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ k'oˆ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ ngaˬ nyi leh nehˉ bon yaˇ hpawˇ kaꞈ yehˇ hpehꞈ leh awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ yehˇ hpehꞈ jaˇ ve yoˬ. Kanˉ teˇ geh teˇ g'aˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ shehˆ maˬ teˇ geh nyi leh a k'aw teˇ maˬ Hkriꞈ ve nyi ma nyi k'o lehˬ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ le, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ mvuhˇ nehˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ maˇ caꞈ. G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve maˇ k'oˆ leh, ceˇ caˬ hk'aw chi hk'e ve awˬ k'aw lawˉ g'aꞈ ca ve chaw haˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ meh g'a gaˇ, shu chiˇ mvuh ve g'a gaˇ k'o, ceˇ caˬ awˬ taˇ laˬ. Cawˬ kaꞈ oˇ hk'e te kuiˬ maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw chi hk'e te g'a gaˇ ve cawˬ ve nyi ma maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ jaˇ ve la sheˍ, a shu yawˇ awˬ to taˇ chiˇ mvuh, taˇ chiˇ mvuh, g'aˇ hteꞈ taˍ nehꞈ k'oˆ ve ceh taˇ chiˇ mvuh k'oˆ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ nyi sheˍ mvuhˇ nehˬ ve hk'aˬ hk'e maˇ ca leh, yawˇ te htaˇ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ ve, chaw yaˇ hpehꞈ la ve hk'aw yawˇ chaw yaˇ awˬ ceˬ te ve htaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw kanˉ teˇ geh te gaˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ kaꞈ loˍ jaˇ ve mehˍ. Maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ nyi ma hk'aw a shu yawˇ awˬ to chi g'a nyi mawˬ leh g'a te ve. Nawˬ aˉ hk'aw nawˬ a loˍ cawˬ ve mehˍ. Bon yehˬ awˬ te maˇ hpehꞈ hk'e. Chi pa taw a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo k'o, a shu yawˇ ve te hpehꞈ ve. Nawˬ aˉ poꞈ hk'aˬ hk'e veuꞈ kaꞈ paˉ maˇ cawˬ, aˉ hk'awꞈ k'o meh laˇ, chaw oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ, chaw g'uˇ g'a k'oˆ la ve. Chi pa taw g'a shiˍ ve mehˬ. Nehˉ awˬ liˇ kaꞈ g'a shiˍ ve, nehˉ aˉ hk'awꞈ maˇ heˆ k'o shu chehˇ k'o hk'e awˬ te awˬ moˍ hk'oˆ k'o laiˉ ceuˬ nyi a sheˍ, teˇ yehˬ k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve mehˬ. Ngaˬ hui chaw hk'aw lo chehˇ ve, 10 g'aˇ k'o 10 ceuˬ, 20 g'aˇ k'o 20 ceuˬ ve awˬ yanˍ chaw kaꞈ hpoˆ a ve. Chi pa taw sheh k'ai ve hk'aˇ k'o awˬ k'awˉ jehˬ teˇ maˬ te teˇ g'aˇ le kaꞈ k'ai g'a tuˬ chi a yehˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma taꞈ hk'a shuˍ a yeˆ uiˍ jaˇ. Laiˉ g'aˇ shi faˉ ve mehˬ, teˇ hkui ceh te tawˆ leh le nyi ma taˍ nehˬ ve te ve yaꞈ hk'aˇ, maˇ maw k'o tawˆ la ve, maˇ maw k'o g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve hpehꞈ jaˇ. Chi pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ le nyi a taꞈ sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ lawn nyi le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ-oˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aˇ suh yawˇ maˇ vawˆ taˍ. Ka naˆ ehˉ hkawꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh awˬ ceˬ awˬ hoꞈ ha htaꞈ deh leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve. Chi pa taw law chi caˉ daꞈ leh k'oˆ piˇ ve le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yawˇ G'uiˬsha yaˇ hpu hpehꞈ ve awˬ ha hpu hk'a biˇ pfuhˇ ve G'uiˬsha awˬ ha. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ. Kanˉ te gaˇ k'o, ceuˇ caˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ k'o, haˍ jaˇ te taˍ yoˬ mehˬ. Laiˉ g'aˇ k'o, bon kanˉ te hk'aw lo g'a caˇ tuˬ awˬ hk'aˇ ca ve cawˬ mehˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o maˇ heˆ mehˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve cawˬ, g'aˇ hteꞈ peˆ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˆ teˇ nyi k'o, biˇ ve sheˆ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi maˇ heˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ teˇ nyi, miˬguiˬ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ haˍ ve g'awˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˆ ve te yaˇ ve teˇ htehꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi k'o G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ, oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ leh chaw yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve htaꞈ k'a mawˬ ve, teˇ hpaˍ haˆ k'ai ve. Laˇ yaˇ caˉ daꞈ ve missionary teˇ g'aˇ cawˬ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ. Laˇ yaˇ hk'aw laˬ ve le, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ mehˬ, Doctor Pawˇluꞈ laˬ, Louis. A hk'aw lo Aˍhkaˍyaˇ hui geh bon kanˉ te ve leh awˬ leh meuˇ htaˇ Laˇ yaˇ geh gaˬ laˬ ve. Yawˇ hui lehˬ oˇ America chehˇ ve ca tehˆ nyi k'o, oˇ htaˇ ve missionary chaw suh hpawˇ laˬ ve ce cheuˬ jaˇ ve teˇ ve mehˬ. Maˇ shiˍ maˇ ngaw ve chaw maˇ laˬ mehˬ, chi beuꞈ teˇ cawˬ a paˇ le. Oˇ htaˇ lehˬ mawˇ maˇ heˆ k'o leꞈ cheuˬ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve teˇ hk'e te yuˬ tawˆ e ve yaꞈ. Nawˬ tcuhˉ ceuˇ caˬ chaw hk'aw lo missionary cawˬ jaw laˇ. Chaw kaꞈ chehˇ leh ceˇ cawˬ saˍ laꞈ nawˬ hui awˬ ta te leh ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te k'ai ve cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi leh teˇ g'aˇ oˇ hk'e ve leuˆ kaˇ k'o hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ pui piˇ gaˇ leh nawˬ daꞈ jaˇ ve laˇ. Oˇ maˇ k'aꞈ maˇ ngaw ve teˇ g'aˇ laˇ. Daꞈ jaˇ ve yoˬ. Cheuˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ te tcuh ve leuˆ tawˆ leh kaꞈ hui maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e ve, oˇ hk'e ve teˇ ve missionary cawˬ hpawˇ laˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ yawˇ leh ngaˬ chi hk'e ceh te puiˉ a hk'aˬ ma te puiˉ a k'oˆ leh oˇ hk'e k'o hk'aw yaˇ geh ca laˬ tuˬ maˇ heˆ maˬ chaw chi teˇ g'aˇ. Oˇ ve maˇ ca ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha dawˇ law ve biˇ la tuˬ pa taw, chaw chi teˇ g'aˇ laˬ ve ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon awˬ shinˉ g'a jaˇ ve. Htaiˇ miˬ chaw nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui Htaiˇ chaw miˬguiˬ vuiˬ ve maˇ cawˬ yaˇ. Saˍ hpa Hkriꞈ shaˍ caꞈ k'aˉ lawˉ chi yawˇ hui maˇ heˆ vaˬ chi Baptist awˬ moˍ vaˬ. Miˬguiˬ maˇ jaˇ ve chi, oˇ hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ missionary teˇ vuiˬ taˍ ve yoˬ. Chaw hpa yaˇ miˬguiˬ ve leh mawˇ kuˉ hteˇ teˇ g'aˇ leh teˇ kaˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ ve mehˬ. Miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ Htaiˇ chaw vuiˬ ve maˇ heˆ mehˬ. Neˇ htaꞈ missionary vuiˬ taˍ la ve awˬ suhˉ ceh yehˬ beuˬ g'aˇ hteꞈ nyiˇ yuˬ leh caˇ chehˇ ve ceh. Shu mawˇ teˇ ve hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, nyi a taꞈ sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ dawˇ nyi k'o ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a hiˉ yuˬ cawˇ ve missionary teˇ hpaˍ laˬ ve aꞈ, yawˇ hui te yaˇ laˇ ve nyi a sheˍ, 150 hk'awꞈ 60 hk'awꞈ miˬguiˬ chi ma taˍ laˇ ve yaꞈ nyi awˬ suhˉ awˬ bon hk'awꞈ ma cawˬ le. Htaiˇ chaw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ vuiˬ hpehꞈ yaˇ chi aꞈ, oˇ htaˇ ve teˇ g'uiˬ mehˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw chaw chi teˇ g'uiˬ kanˉ te laˇ ve ca nyi k'o, yawˇ hui chehˇ ve awˬ htaiꞈ huˉ leh yawˇ hui lehˬ haꞈ hpehꞈ sha ve maˇ k'oˆ le, sha ve maˇ k'oˆ, pawˆ teˇ chehˇ leh cawˬ pawˆ maˇ laˬ laˇ k'o ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ hk'e maˇ g'a yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuh nehˬ ve chi maˇ ca maˇ taˍ leh, chaw suh ngaˬ hui ha g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve pa taw ngaˬ hui awˬ suhˉ g'a ve mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te gaˇ k'o, a shu yawˇ hpehꞈ sha ve le chehˇ kuiˬ yehˬ maˇ k'oˆ, awˬ te maˇ k'oˆ, chi g'a tawˆ e leh, oˇ le chaw chehˇ kuiˬ hk'aw g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ nehˬ ve mehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi laˇ sheˍ yawˇ chaw yaˇ awˬ ceˬ te ve leh g'a na g'a cawˇ ve awˬ ceˬ te ve le hpu hk'aw k'oˆ k'o le, awˬ ceˬ k'oˆ vuiˬ chehˇ ve awˬ ceˬ doulos k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ g'a na g'a ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kanˉ te ve lehˬ chaw awˬ ceˬ g'a te ve, chaw awˬ ceˬ, awˬ htehꞈ mvuh ve maˇ heˆ ve yoˬ chi teˇ maˬ leh haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ ceuˬ chi te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ g'uˇ suhˍ haˆ k'ai mehˍ dawˇ hk'aˇ ceh ca ve awˬ hk'aw lo chi le. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma chi a shu yawˇ to taˍ nehˬ ve yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ k'oˆ k'ai le cawˬ law. lehˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve chi na yuˬ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ taˍ nehˬ ve te leh maˇ na yuˬ ve te maˇ g'a yaˇ. Yawˇ leh taˍ nehˬ puiˉ k'o, yawˇ awˬ hoꞈ ha g'a te tawˆ la ve chi na yuˬ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ chaw iˉ ca nyi sha maˇ heˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ g'a mawˬ chehˇ ve, yaˇ nyi sheˍ lehˬ, ngaˬ hui htaˇ chaw k'o oˉ k'oˍ maˇ htawˇ tcuh ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaˇ leh oˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ teˇ maˬ mawˬ gaˇ jaˇ. Sheh k'ai paˍ teˇ g'uiˬ awˬ viˉ awˬ nyi ceuˇ caˬ yaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ le awˬ chawˇ te hpehꞈ leh ha k'aˉ ve hk'aw lo yaˇ nyi aꞈ shaˉ ve hk'e le oˇ hk'e g'a te ve mehˍ. Awˬ pa e hk'a dehꞈ dehꞈ k'o awˬ ceˬ hk'a shuˍ shuˍ ve yaˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Yaˇ chi uiˍ la piˇ dawˇ leh awˬ pa e yaw kaꞈ yaˇ ehˉ hkawˇ kaꞈ yaw ve maˇ heˆ laˇ. Cawˇ chi mvuh te leh mawˇ nawˬ hkui tcuhˉ maˇ teh teh leh yaˇ chi kaꞈ aˉ hpehꞈ ve law. Yaˇ chehˇ ve hk'e le nawˬ kaꞈ oˇ hk'e te leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la piˇ uiˍ la piˇ te tawˇ hkawˇ kaꞈ oˇ hk'e te yaw maˍ sheˍ. Ngaˬ ha lehˬ jaˇ yaˇ k'aw lawˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ tawˇ hkawˇ pa taw yaˇ kaꞈ yaw g'a ve ngaˬ shiˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaw piˇ chehˇ ve, yaw piˇ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi hk'e yoˬ mehˍ. Kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to le, aˉ yaˇ ca maˇ hpehꞈ, awˬ htaiꞈ ca maˇ hpehꞈ kanˉ te gaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tcuh laˇ ve chi a shuˍ ve hk'aw lo, nyi ma taˍ ve hk'aw lo g'aˇ g'a te ve mehˍ. Leh g'uˇ suhˍ nyi k'ai ve hk'aw lo naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi teˇ maˬ k'awꞈ nyi ca nyi ve hk'aw lo teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve nyi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ ve mvuhˇ nehˬ ve ceh maˇ ca ve maˇ heˆ, taˍ nehˬ ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ k'oˆ ve ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ biˇ la tuˬ g'a law ve. Chi beuꞈ ngaˬ hui kanˉ te htaˇ awˬ shiˉ cawˬ teˇ caˇ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Maˇ g'a caˇ maˇ oˬ ve, g'a law ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a leh laˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'awꞈ ma g'a le. Maˇ cawˬ oˇ kaˬ lo, maˇ cawˬ. K'a muiˬ hkawˇ daꞈ paˆ miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e le, heh hpuiˇ tuˬ maˇ cawˬ naˉ, awˬ pon cawˬ, ngaˆ k'o awˬ hpui cawˬ, tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ naˉ laˇ awˬ hkawˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Yaˇ hpu laˬ k'o hk'aˬ hk'e le, oˇ geh kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve chi yawˇ hk'a dehꞈ ha lehˬ ha k'a te leh hteꞈ caˇ dawˬ caˇ te tuˬ maˇ heˆ. Shiˍ ve miˬguiˬ chi neˇ haiˬ hk'aw chehˇ leh venˇbaˆ G'uiˬsha hpuˇ ve shiˍ ve yawˇ chi hk'e te chehˇ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh chi teˇ G'uiˬsha hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi, oˇ teˇ maˬ dawˇ nyi leh hk'a dehꞈ shiˍ leh yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ laˬ ve hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a caˇ tuˬ k'oˆ leh, yawˇ shehˆ chi shehˆ k'awꞈ ceh teˇ chehˇ ve law maˇ g'a caˇ le. Maˇ jaˇ ve 12 g'aˇ hk'e ceh leh maˇ shiˍ awˬ htaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ Cuˬ liꞈ hpu k'oˆ a ve htaˇ yawˇ G'uiˬsha yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ tuˬ ve htaꞈ law ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te ve hk'aw teˇ nyi le hkui tcuhˉ teˇ maˬ le yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ teh tuˬ G'uiˬsha te a ve dawˇ hk'aˇ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ meh teˇ maˬ chi teˇ g'aˇ le kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ hk'a mvuh naˬ chiˇ mvuh tuˬ chi G'uiˬsha awˬ yanˇ teh ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ htaˇ chi maˇ g'a yaˇ. Yawˇ law ve teˇ nyi k'o hpehꞈ la tuˬ ve a. Chi pa taw chi hk'e yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui chehˇ ve chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve teˇ hpaˍ le. Chi beuꞈ g'a caˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ sheˍ. Laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ g'a taˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo caˇ kuiˬ maˇ cawˬ le kuiˬ. Nyi a taꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te law le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, miˬ hawˉ maˇ k'oˆ le, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw hawˉ lo hkui tcuhˉ teh tuˬ yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve tehꞈ mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ hk'awꞈ laˬ htaˇ maˇ g'a yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o chi law ve mehˍ, htaiꞈ la tuˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yawˇ awˬ yanˇ shiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh yawˇ G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ ceˬ hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ nyi k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ g'a na g'a cawˇ ve, yaꞈ nyi chehˇ a ve, G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve laiˉ g'aˇ te gaˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ g'a shiˍ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ chi maˇ cawˇ maˇ hpehꞈ. Nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ cawˇ k'o, kanˉ hk'awꞈ ma te kaꞈ teˇ hkui tiˉ maˇ daꞈ ve tawˆ la puiˉ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha kanˉ te ve daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ a hk'aw lawˇ g'a gu ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ nyi ma oˇ teˇ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve le, oˇ teˇ maˬ nyi leh henˇ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e, oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Laiˉ ceuˬ g'a law ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ teˇ maˇ g'a leh chaw yaˇ k'oˆ k'o lehˬ, g'aˇ hteꞈ g'a yeunˇ hkanˍ ve chaw yaˇ k'awꞈ kanˉ te ve. Maˇ oˬ ve chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ hpehꞈ haˍ ve mehˍ. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ, a ciˉ ciˉ g'aw maˇ, a ciˉ ciˉ shiˍ aꞈ dawˇ k'o le, g'aˇ hteꞈ g'a yeunˇ hkanˍ ve le. A shu hkawˇ yaw ve a cawˬ ma yaw maˇ k'oˆ le, dawˇ ve maˇ gaˬ laˇ k'o, nawˬ ngaˬ liꞈ maˍ k'o teˇ maˬ le le kaꞈ hk'aˇ neh g'a piˇ ve law. Maˇ te gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Laiˉ g'a k'o, heuˆ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ g'a kuiˬ ngaˬ shiˍ ve teˇ pawˆ teˇ g'uˇ suhˍ htaˇ ceh kaꞈ le. Hk'e cawˬ ve. Chi pa taw dawˇ ve maˇ gaˬ k'o piˇ maˇ hpehꞈ, chi kaꞈ cawˬ ve. Hk'e laiˉ pawˆ awˬ lawn chi kaꞈ le, shu shaꞈ laˇ ve nyi ma hk'aw, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve a nyi htaˇ, nawˬ chi beuꞈ te chehˇ ve chi, teˇ pawˆ teˇ hk'e maˇ hpehꞈ laˇ. G'a yeunˇ hkanˍ leh a yehˇ yehˇ te leh, chaw chi teˇ g'uiˬ teˇ nyi k'o uiˍ la mvuh la tuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ leh, chi beuꞈ awˬ yawˇ awˬ shiˍ ngaˬ maˇ g'a caˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hk'awꞈ laˇ, 10 hk'awꞈ laˇ, hk'awꞈ nawˉ k'o, liꞈ yaˇ chi teˇ g'uiˬ hk'aw ma awˬ bon cawˬ tuˬ k'oˆ teˇ maˬ. A shu teˇ pawˆ hk'aiˇ te ve ngaˬ hui hpawnˬ daꞈ ve liꞈ hpu yaˇ le. Leh oˇ teˇ nyi awˬ leh htaˇ ngaˬ 20 g'aˇ cuˇ mvuhˇ hpe awˬ chehˇ tcuh leh tawˇ yaw tcuh ve ngaˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ-oˬ ve, teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve hk'a shuˍ teˇ maˬ chi haˍ g'awˇ jaˇ. Paw sha ha lehˬ ve hpehꞈ sha ve maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le. Awˇ g'aˇ ve hk'a shuˍ teˇ k'oˆ ve mehˍ. Hk'e te leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ haˍ g'a hpfuhˇ ve k'oˆ laˇ ve ngaˬ hkanˍ maˇ g'a laˇ ve, g'aˇ hteꞈ hawˬ ve hk'awꞈ nawˉ meuˇ ve ngaˬ hawˬ ve teˇ hk'aˇ k'o ha k'aˉ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'o G'uiˬsha bon chiˇ mvuh jaˇ ve mehˍ. Kanˉ te hawˬ ve, teˇ kuiˬ a dawˇ nyi k'oˆ le hk'a dehꞈ mawˬ chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha chiˇ mvuh le k'oˆ k'o, nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ ceh maˇ heˆ law, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh maˇ heˆ law, nyi hk'awꞈ htaˇ tuꞈ hkanˍ ve hk'awꞈ ma te leh, yeunˇ hkanˍ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te ve, awˬ suhˍ chi yaꞈ nyi maw piˇ leh, liꞈ yaˇ kaꞈ hk'e te hkanˍ yuˬ chehˇ laˇ ve g'a mawˬ ve. G'aˇ hteꞈ hawˬ ve ngaˬ lawˬ chi a ve teˇ hpaˍ le. Leh teˇ ceuˬ shiˍ ve mehˍ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ shinˉ kaꞈ caˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ piˇ ve awˬ yanˇ, awˬ yawˇ shiˍ la tuˬ dawˇ law ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve nyi laˇ sheˍ le. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ maꞈ poˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ leh g'a te ve. Yawˇ kanˉ oˇ ve laiˉ ceuˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ maꞈ poˍ hkawˇ na tuˬ yawˇ g'a cuˇ caˇ ve. G'uiˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'o g'uiˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'aw g'a chehˇ leh g'a g'uiˇ htaˇ laꞈ shawnˍ g'a ve. Leh kanˉ te caˇ ve muiˬ caˇ ve chaw k'o hk'aˬ hk'e le, g'aˇ hteꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ yawˇ shiˍ ve, maˇ kiˬ k'o hk'aˬ maˇ g'a caˇ, caˬ te ve awˇ ha pa g'uˇ suhˍ k'o g'a caˇ tuˬ chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi le g'a cuˇ caˇ leh maˇ maw k'o awˬ yawˇ awˬ shiˍ g'a caˇ tuˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hpehꞈ maˇ law chi pa taw g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve. Chi hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ hk'aˇ kaꞈ yoˬ mehˍ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui kanˉ te paˍ chi teˇ hkui ngaˬ hui te ve awˬ yanˇ, awˬ yawˇ shiˍ ve naꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ yehˇ k'o uiˍ la ve, awˬ shiˍ maˇ g'a caˇ yaꞈ nyi. Chi pa taw g'a yeunˇ hkanˍ ve, g'a law ve, g'a dawˇ law ve mehˍ. Yaꞈ nyi maˇ puiˉ kaꞈ shawˉ te la g'a tuˬ maˇ heˆ laˇ, tu la tuˬ laˇ teˇ nyi k'o hk'e g'a cawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na leh, yaꞈ nyi le kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, teˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ ve mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ yaꞈ nyi te shawˉ awˬ yawˇ shiˍ ve, teˇ nyi k'o g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ g'a law ve, g'a dawˇ law leh g'a nyi haꞈ shaˉ daꞈ leh g'a g'a k'ai daꞈ htaˇ uiˍ la mvuh la ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ na nyi ve hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ lehˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ lawn chi kaꞈ ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ leh cawˬ ve le. Cawˬ suh mvuhˇ maˇ kaˆ, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'o oˇ ve hk'a dehꞈ cawˬ ve peu daꞈ jaˇ ve le. Teˇ hkui k'o kaˆ jaˇ ve mehˍ. Teˇ hkui k'o haw jaˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Teˇ hkui k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve kaꞈ cawˬ ve, teˇ hkui k'o suhˆ hpaꞈ chi awˇ ceuˬ cawˬ ve chi teˇ cehˬ teˇ ve le. Chi teˇ yanˇ lehˬ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ chi teˇ maˬ mehˍ. Awˬ hpaꞈ maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ k'o chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi America le teˇ taw le. Hk'e te leh chi hk'e peuˬ aˉ k'o chi teˇ maˬ mehˍ. Shawˉ a laˬ nyiˇ ha pa shehˆ ha pa k'o chi awˬ caˍ k'awꞈ nawꞈ la ve ciˉ ciˉ le. Awˬ caˍ nawꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o nawˉ e k'ai ve, nawˉ e k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ a laˬ 10 ha pa k'awꞈ gaˬ laˇ k'o hk'a peu-eˬ suhˉ nyiˉ e te leh piˍ peuˬ ve cawˬ ve mehˍ. Suhˉ cehˬ chi teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Ngaˬ mvuhˇ nawˉ-e ve ceh, hawˉ htaˇ ceh hk'e hpehꞈ gaˇ k'oˆ leh chi maˇ yuˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Suhˉ jehˬ teˇ maˬ le le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a huˉ yeˬ leh g'a hpanˍ k'a leh chaw mvuhˇ kaˆ htaˇ k'o mvuhˇ kaˆ htaˇ yawˇ kaˉ cawˬ ve mehˍ. Maˇ maw k'o awˬ hpaꞈ tawˆ la g'aˇ hteꞈ g'a gu-a ve yawˇ hk'aˬ ma kaˆ leh chi awˬ peˍ chi paˍ ve aꞈ. Awˬ suhˉ chi maˇ k'awꞈ taˇ tuˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la k'o nyi ce le, awˬ hpaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la k'o awˬ shiˍ awˬ nu k'awꞈ nawꞈ ve, awˬ shiˍ g'a k'awꞈ caˇ tcuh k'o maˇ maw k'o yawˇ peˍ k'a ceuˬ k'o hk'aˬ gu tehꞈ ve nyi. Teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ g'a huˉ yeˬ ve sheˍ ngaˬ hui loˍ jaˇ. Chi beuꞈ mawˬ ve maˇ jaˇ, G'uiˬsha kanˉ te ve maˇ k'oˆ, ceuˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, tcuh sehˉ tcuh sehˉ tcuh sehˉ tcuh sehˉ tcuh sehˉ te-a ve maˇ hpehꞈ mehˍ. Teˇ hk'aˇ hk'aˇ k'o ngaˬ hui uˉ peunˍ ve awˬ liˇ te leh shehˆ awˉ hk'awꞈ awˉ hk'awꞈ awˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ g'a pa ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e hk'aˇ suh ceh g'aꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ co-e a shaꞈ hk'a peu-eˬ g'a te ve. Oˇ awˬ hk'aw paˇ htehꞈ te gaˇ ve maˇ g'a kaꞈ ngaˬ te chehˇ ve laˇ ceuˬ cawˬ ve. Kanˉ hk'aw maˇ g'a kaꞈ aˬ htoꞈ ma te g'a te cawˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ nyi a sheˍ, mvuhˇmiˬ mvuhˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ sheh k'ai ve hk'a dehꞈ maˇ zuhꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui hk'aw lo k'awꞈ leuˆ g'a k'o, shawˉ nyiˇ hk'awꞈ k'o hk'a le kanˉ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve k'awꞈ henˇ cawˬ chehˇ k'o, shehˆ hk'awꞈ gaˬ ceh teˇ hk'awꞈ teˇ leuˆ k'o hk'aˬ hk'e te shawˉ awˬ suhˉ k'awꞈ leuˆ tuˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'a tuˬ k'awꞈ ca k'ai-oˬ ve a. Kanˉ k'o maˇ g'a te-a teˇ maˬ g'a nyi. Oˇ hk'e shuˉ la ve mehˍ. Chi kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le, chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma k'oˆ ve chi taˍ ve k'o, kanˉ g'a te ve k'o, dawˇ hk'aˇ shehˆ paˍ chi nyi k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le mvuhˇ nehˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ca leh, kanˉ te maˇ hpehꞈ mehˍ. G'uiˬsha kanˉ te ve a yaˇ awˬ htaiꞈ oˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ca leh kanˉ te maˇ g'a, teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le lehˬ, yawˇ k'oˆ ve lehˬ, awˬ ceˬ g'a te ve, awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo g'a na yuˬ ve, taˍ nehˬ ve, chi g'a cawˬ ve. Nyi a laˇ sheˍ awˬ lawn chi daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ ve Luˉkaꞈ 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yawˇ oˇ teˇ haˉ htaˇ bon lawˬ ve Gɛˍseˍmaˍneˍ awˬ hk'aw lo, maˇ maw k'o yawˇ htaꞈ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ keu leh suh tuˬ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ yawˇ bon lawˬ ve aꞈ, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ aꞈ G'uiˬsha a loˍ hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve yaꞈ. Ngaˬ chi hk'e g'a gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ aꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ k'oˆ ve. Chi aꞈ nyi k'o, Hpiˇliˇpiˆ nyiˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Awˬ pa G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chi suh htaˇ hk'a gaˬ laꞈ ka hk'oˆ hk'a gaˬ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve k'oˆ ve, teꞈ leh suh htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve. Chi teˇ maˬ te g'a ve, yaꞈ shu ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ yoˬ. Mvuhˇ nehˬ ve aꞈ yawˇ maˇ k'oˆ aꞈ yaˇ, uˉ vaˇ k'o te g'a g'a. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha Yaˇ hpu hk'e ca te tehꞈ leh cawˇ shu k'oˆ hkanˍ suh ve aꞈ, yaꞈ taw kuiˬ g'aˇ hteꞈ te ve hk'a ceh te gaˇ leh maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ shiˍ ve, ngaˬ chaw hk'aw lo laˬ ve aˬ htoꞈ ma pon le lehˬ, yawˇ taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh, leuˉ ve k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi k'ai ve, G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ hkiˆ chaw iˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve, shu maˇ nyi mawˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ chehˇ a ve, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ yaˇ nawˬ te ve. Chi pa taw g'a dawˇ law ve, G'uiˬsha nyi mawˬ hk'e neˉ kaꞈ nyi mawˬ leh, g'a hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw a shu yawˇ lehˬ kanˉ te ve maˇ k'oˆ, chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma htaꞈ na g'a leh, chi awˬ hkuiˉ peuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ tuˬ piˇ chehˇ sheˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o haꞈ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le, pa haˉ cawˬ laˇ k'o baˬ gaˇ ve, maˇ na gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'o baˬ gaˇ ve, oˇ hk'e cawˬ ve. A shu yawˇ to kaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve laiˉ pawˆ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi mawˬ leh yawˇ nyi ma taˍ ve hk'e, oˇ hk'e taˍ k'o, G'uiˬsha kanˉ te ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ te g'a leh g'aˇ hteꞈ yiˬ tuˬ hpehꞈ. Leuˉ leh k'o yaꞈ nyi awˬ shinˉ g'a caˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi aꞈ nyi leh teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ dawˇ law ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn chi aꞈ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ shawˉ bon maˍ ve maˇ k'oˆ, teˇ hkui awˬ yanˇ tuˬ ve na nyi tuˬ cawˬ k'o na nyi laˇ le. Ngaˬ awˬ leh teˇ maˬ hpeuꞈ a le. Yaꞈ mehˍ k'o, teˇ hkui 5 naˍ tiꞈ k'o naˉ, 10 naˍ tiꞈ g'a jehˇ k'oˆ la ve a. Na nyi k'o haˉ na mehˍ. Na ceh. Tcuhˉ kuiˬ laˇ. Na. Daꞈ jaˇ. K'awꞈ laˇ g'a ve. Oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ k'ai ve hk'aw lo paˉ tiꞈ ca haˍ jaˇ. Nawˬ paˉ tiꞈ kuˬ ve ceh. Iˉ kaˆ kaꞈ suh la ve ca mawˬ htaˇ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ Yeˍsuˆ tuˬ kuiˬ awˬ ti hk'aw lo k'a ve hk'aw lo, paˉ ciꞈ cehˬ k'oˆ ve suhˆ cehˬ mawˬ ve. Suhˆ cehˬ chi awˬ กฐิน k'oˆ ve, กฐิน laˇ kawˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, กฐิน. Oˇ ve awˬ shiˍ kaꞈ oˇ hk'e le ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ uˉ e cawˬ ve mehˬ. Hk'e maˇ ngaˬ yuˬ k'awꞈ la maˇ yuˬ laˇ leh, caˇ nyi ve mehˬ jaˇ. Oˇ ve leh chi pehˇ g'uiˬ a tuˬ a k'o lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ shiˍ naˆ e cawˇ k'oˆ ce laˬ ve mehˬ. Oˇ ve paˉ ciꞈ cehˬ, cawˇ awˬ poˍ tuˬ ve ca g'a tuˬ ve maˇ g'a caˇ mehˬ. Oˇ hk'e lehˬ yawˇ haꞈ maˇ g'a caˇ. Oˇ ve paˉ ciꞈ k'oˆ ve, กฐิน teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Taˇ taˇ awˬ cehˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve k'oˆ ve paˉ ciꞈ. Paˉ maˇ cawˬ. Hk'a dehꞈ mawˬ ve yoˬ teˇ hkui lo le. Gaˍlaˍoˆ, Maˍkuˆ teˇ chi, chi hpu shi awˬ lawn hk'a daꞈ jaˇ na laˇ ve le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, awˬ lawn lonˉ chi tehˆ ve chi, hpu shi haꞈ ve chi hk'aˬ ma ma G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ haˍ ve tehˆ ve mehˬ. Hpu shi haꞈ ve chi hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ ma ma G'uiˬsha haꞈ tuˬ haˍ ve tehˆ ve. Awˬ lawn chi aꞈ nyi a laˇ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw paw sha paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve yawˇ geh, hk'e te leh na nyi ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw paw sha tuˬ le, na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ mawˇ jehˬ hawˉ-aˆ, hawˉ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'e g'a kaˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ nyi ma kaꞈ hk'aˬ hk'e le, awˬ g'aˇ kaꞈ nuˇ jaˇ leh, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le, nawˬ a k'ai leh k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ tawˇ yaw law laꞈ g'awˇ nyiˉ a taˇ sheˍ, nawˬ maˇ mawˬ laˇ. Paw sha paˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ k'oˆ leh Gaˍlaˍoˆ chi oˇ g'oꞈ hk'aw caꞈ keu leh oˇ hk'aw tawˆ e ve chi ciˉ sha sheˍ k'oˆ ve, chi g'a na g'a ve yoˬ. G'oꞈ k'oˆ k'o hk'a dehꞈ dehꞈ chi beuꞈ g'oꞈ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ le. Ca maˇ mawˬ leh teˇ hkui ha tawˆ la. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve cawˬ ve mehˬ. Chi oˇ ve cawˇ laˇ viˇ kwaˍ ve oˇ ve awˬ hk'aw cawˬ ve k'oˆ ma, yehˬ miˉ cheˉ ceˇ cawˬ ve le, g'oꞈ hk'aw k'oˆ ve, k'ai lehˬ k'ai ve, chi k'ai k'ai ve yoˬ. K'ai te leh สามเหลี่ยม shehˆ fa hk'e le cehˬ ve mehˬ. Oˇ kaˬ loꞈ e ve chi Gaˍlaˍoˆ lehˬ haˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a te caꞈ keu hteꞈ keu tehꞈ tehꞈ k'o hpehꞈ a. Nehˉ g'oꞈ tawˇ tuˬ ve maˇ heˆ mehˬ. Chi maˇ heˆ mehˬ. Chi maˇ heˆ. G'oꞈ maˇ heˆ. Oˇ hk'aw cawˬ ve ve aꞈ k'oˆ ve, hk'e k'o oˇ ve aꞈ tehˆ ve yoˬ. Lehˬ g'oꞈ hk'aw k'oˆ ve, g'oꞈ pa, g'oꞈ pa ceˇ. Oˇ ve aꞈ k'oˆ ve, hk'e k'o chaw yaˇ chi nyi ma tehˆ a ve le. Ngaˬ ca maˇ mawˬ leh, awˬ ha cawˬ ve hk'a dehꞈ oˇ tehꞈ tehꞈ oˇ htawnˍ laˇ ve le. Yoˬ, na g'a hehˉ le, hk'e k'o g'oꞈ, oˇ ve aꞈ k'oˆ ve mehˬ. Chi htaꞈ pa taw, suh peuˬ ve chaw hui htaꞈ hawˇ, yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to cawˬ ve chaw hui suh, chaw hui hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha teꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, co ha hpawˇ yawˇ hui teꞈ hpehꞈ tuˬ, yawˇ ca maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve yoˬ, awˬ lawn chi teˇ maˬ leh hk'awꞈ kaꞈ haˍ jaˇ ve awˬ lawn mehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la htaˇ laꞈ ka k'oˆ hkanˍ suh ve, suh ve nyiˇ shehˆ haˉ suh hk'aw ve hk'aw lo, Peˍtruˆ bvuhꞈ ve chi hk'e, yawˇ suh miˬguiˬ k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve k'oˆ ve law. Oˇ hk'e te a laˇ. Nyiˇ a taꞈ sheˍ leh Luˉkaꞈ liꞈ hk'aw k'oˆ ve paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ chi suh k'o ha lehˬ bon hkawˇ maˍ hpehꞈ laˇ oˇ suh miˬguiˬ g'a tehˆ ve mehˬ. Yaꞈ shu maˇ hawˍ taˉ-oˬ mehˬ. Chi pa taw chaw suh kuiˬ lo k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ ve chi maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ oˬ ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˇ chi hk'e te ve mehˬ, Peˍtruˆ chi a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh k'oˆ htaˇ, yawˇ suh ve hk'e oˇ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh suh ve chaw htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chi shiˍ tcuh piˇ lawˬ ve nehˉ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e le k'oˆ ve teˇ maˬ ceh. Chi pa taw suh k'ai peuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ g'aˇ peuˬ mehˍ, htaiˍ hk'awꞈ peuˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ te biˇ peuˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve teˇ maˬ, oˇ teˇ maˬ teˇ k'oˆ mawˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ chaw suh ve ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve ceˇ hk'e leh, a shu kaꞈ yonˍ k'o Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceˇ kaꞈ maˇ hawˍ taˍ ve liꞈ hpu mehˍ. Chi pa taw maˇ awˬ ve le. Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ htaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh htaˇ, suh miˬguiˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ chi hkanˍ suh leh g'aˇ tuˬ ve awˬ lawn chi g'a kaˇ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve chi. Hk'ai na taˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ suh ve chaw maˇ shiˍ hehˉ laˇ? Suh miˬguiˬ chehˇ ve chaw maˇ shiˍ laˇ? Shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh htaˇ, yawˇ suh htaˇ, suh peuˬ ve chaw kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a mehˍ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ sheˍ ve suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ ve chi maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ Caˍ bvuhˉ chi hk'e te ve mehˍ. Caˍ bvuhˉ ve chaw yonˍ ve chi hk'e te ve, hehˆ paˍ hk'a shuˍ shuˍ mehˍ. Suh peuˬ k'o kaꞈ oˇ suh miˬguiˬ awˬ ti awˬ chehˇ ve purgatory k'oˆ ve le, then chaw suh ve awˬ ti chehˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e te ve hk'aˬ hk'e le, yawˇ G'uiˬsha mehˆ awˬ gaˬ tuˬ chi awˬ nehˉ aꞈ g'aˇ va chehˇ sheˍ ve. Bon g'aˇ hteꞈ te leh g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ k'o awˬ bon chi yawˇ k'awꞈ feu k'awꞈ piˇ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ k'o yawˇ chi oˇ co hpawˇ ponˬ g'a sheˍ ve k'oˆ ve Caˍ bvuhˉ hk'e te ve mehˍ. Liꞈ hpu maˇ cawˬ hk'e. Teˇ g'aˇ kaꞈ cuˇ caˇ leh hk'e te ponˬ g'a tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve maˇ k'o leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ nawˬ taˇ yonˍ aˉ hpehꞈ. Nawˬ taˇ taˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ htaˇ ponˬ ve. Chi pa taw na laˇ yaꞈ shaw ve le, oˇ teˇ maˬ maˇ g'awˬ ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ leh oˇ hk'e k'oˆ hawˬ ve teˇ maˬ k'oˆ leh le, suh miˬguiˬ chaw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh a shiˍ ve yoˬ. Shiˍ ve yoˬ mehˍ. Nehˉ teꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, suh miˬguiˬ chaw kaꞈ shiˍ ve teˇ maˬ. Oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ hk'aˇ, teˇ ve cawˬ htaˇ leh hk'e maˇ k'o maˇ hawˍ daꞈ taˍ-oˬ mehˍ. Suh miˬguiˬ a k'awꞈ k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ k'o laiˉ g'aˇ chi hk'e saˍ laꞈ hk'e maˍ taˉ la k'o haˆ g'a ba mehˍ maˇ hpehꞈ. Maˇ yaꞈ ve.